blanche, de noir et de verte. Une mélodie frottée au chaos de la route, sucrée comme une part de tarte d'anniversaire et amère comme une nuit d'attente. Une mélodie qui berce l'âme comme un voilier, pleine de rires et de cris à la fois, tantôt frêle comme un brin d'herbe, tantôt charpentée comme un chêne millénaire. Une mélodie chargée de terre rouge qui sent le sel et la pluie noire de rosetier. Une mélodie aux yeux d'orage et aux chevilles de vent d'amiens. Une mélodie qui marche au pas cadencé avant de s'envoler. Au matin, quand Baka s'éveille, Talim lui joue ce qu'elle a composé. Tes mains. Talim bondit. Comment ça, entre mes mains? Mais tu n'as pas le droit de me laisser, Baka. Je ne sais pas si c'est la bonne moitié. Je me suis peut-être trompée. Mais Baka murmure. L'autre moitié, c'est la tienne, Talim. C'est une fausse question. Une mélodie est. Elle n'est ni bonne ni mauvaise. Elle est. Joue ta moitié. Et un jour, coupe-la en deux. Alors, tes enfants joueront à leur tour l'autre moitié. C'est ce qui fait qu'une vie est composée de passé et d'avenir, qu'elle se transmet et se renouvelle. Joue, Talim, joue. Talim se lève et va chercher la clarinette devenue sienne. Avec elle, je crois que j'aurai la force d'improviser et de vivre. Je te le promets, Baka. Merci pour ton cadeau. Alors qu'elle s'apprête à jouer, elle s'arrête soudain et désigne une boule de poils sur le tapis. Baka, regarde Fragué, le voilà redevenu un petit chien jaune, fin et subtil. La jeune fille sourit. Tout ceci est incompréhensible, mais après tout, la vie est ainsi, une infime question. Et vous,
Vous avez déjà essayé de choper une mélodie par les oreilles ?